ev tutmam lazım. Bir de araba alacağım. Çocuklara da bakacağım. Ev tutmam lazım. Sen az önce çocuklar mı dedin? Mehmet abi. Güzel. Sen işe başlarken ben evli değilim demedim mi? 3 kere evlendim. Hiçbirinden mükemmel. Yani şimdi baban, sen kardeşlerin karşıma geçip bana yalan mı söylediniz? Abi ben evlenmedim, evlendirdim. Çocuk yapmadım, çocuk yapmadım. Bunları bilsen de, bilmesen de. Bilmiyorum. Abi ben toplu alacağım var ya sana. Onlar bana çok ihtiyacım var. Ne yapacağım burada? 2 gün önce baban geldi ya. Babam mı geldi? Evet. Hücredeki eviniz yanmış. Annen kardeşin hastanedelermiş. İçerideki bütün paranı aldı. Hatta fazla ödedi. Senin de işe gelmeyeceğini söyledi size. Ben de o sarışın topçu kız yok mu? Onu az sol istedim.